Nk'uko twama tuba turabaganirira kenshi na kenshi, tukubitira mu ntara zitandukanye kugira tubabwire ingene amakuru ariko aragenda muri ABG Burundi. N'ubu rero Agaseke BTV karakubitiye mu ntara ya Gitega, aho twa tugiye kuraba ibikorwa vya ABG Burundi aho bigeze. Turabonana rero umwe n'umunywanyi ngaho mu ntara ya Gitega, turamubaza ingene byifashe. Reka rero abidondore, aheze atuganirire, atubwire imigabo n'imigambi bafise muri ABG Burundi naho bageze. Mwitwa bande? Ego, murakoze cyane. Jewe nitwa Irakoze Audace, nkaba ndi umunywanyi wa ABG Burundi Igitega. Aha Igitega ndumva ko uri umunywanyi wa ABG Burundi, watanguye ryari? Jewe haheze amezi 3 ninjiye muri ABG Burundi. Mugitangura mwaravyumvise neza? Byatanguye gute? Byaraboroheye? Ego cyane, twitangura umuhuzabikorwa mu ntara yacu ya Gitega yatwegereye, aratubwira yuko hariho ishirahamwe ryitwa ABG Burundi rije guteza imbere abenegihugu, na cane cane abenegihugu ba mikoro make. Aratusigura rero imigabo n'imigambi ishirahamwe ABG Burundi rizanye mu benegihugu, hanyuma natwe turaheza turavyakira, turabitahura, ndetse turahava turaninjira. Gushika ubu turabanywanyi ba ABG Burundi. Mutanguye rero vyagenze gute? Ubu mugeze hehe mu bikorwa muriko murakora vya ABG Burundi? Murakoze cyane. Twebwe tumaze kwakira imigabo n'imigambi ya ABG Burundi, baca badusaba yuko kugira ngo twumve ko mwabitahuye, bisaba yuko mwinjira. Baratubwira bati kwinjira rero musabwa gutanga 10,000 kugira ngo umunywanyi. Hanyuma utanze 10,000, hariho amafaranga uje uratanga ukwezi ukwezi, ayo bita mu mazuru cotisation mensuelle canke intererano yo gukwezi gukwezi, kugira ngo afasha umunywanyi muri iki na kiriya, hagati y'abanywanyi baje barafashanya. Ivyo turabikoze. Ubu rero gushika ubu ishirahamwe rimeze neza. Nk'iwacu turabona yuko tumaze kwinjira, natwe twagiye turumvisha abandi abo mu kibano, abo duhereranye muri quartier. Ubu rero gushika ubu tugeze ku ntambwe ishimishije. Muravye murabona ko mu bikorwa mumaze gukora mwaya mezi mumaze muri ABG Burundi, mugeze hehe muravye mu bikorwa muriko murakora ku munsi ku munsi? Turavye ibikorwa tuba turakora, turashima ikivi tugeze ko, kubera igituma ndabivuga uko nuko ubu tumaze gushika ku banywanyi barenga 50. Murumva yuko iyo ntambwe ishimishije. Mwifuza gushika hehe muravye aho mugeze uyu munsi? Turavye aho tugeze uno munsi, twifuza gushika kure, kuko n'andi mashirahamwe tubona yo ateye imbere, yoba yatanguye nk'uko nyene, natwe twifuza yuko twoshika kure. Nk'akarorero turavye nka COPEC, turavye nka MITEK, turavye n'andi mashirahamwe yagiye atangura nk'uku, twifuza yuko twoshika kuri iyo ntambwe. Ku vyerekeye ico kuguranana canke gusaba ingurane, umushingabikorwa ngaha yababwiye ko bigenda gute kugira ngo abanywanyi bahurumbire ABG Burundi? Murakoze cyane. Umuhuzabikorwa muri ntara yacu yaradusiguriye yuko umaze kuba umunywanyi wa ABG Burundi, uraheza ukuguruza na konti, uko yatubwiye ko hariho yo bise microfinance. Ukuguruza konte, hama iyo konte ukaja urashiraho udufaranga duke ushoboye kuronka. Urose 1000 ugashirayo, urose 5 ugashirako, urose 10 ugashirako, eka iyo ushoboye kuronka ugashirako. Hanyuma mu gihe uzoba ubona yuko hari aho ukenesheje, uraheza ugaca uwandikira urongoye ABG Burundi muri ntara, hanyuma kumbwira ati yamana jewe hari ako nkenesheje, ndashaka ingurane. Araheza rero nawe agaca abigufashamwo, hanyuma ya ngurane washaka ugaca uyironka kandi bitagoranye. Ikintu wobwira abantu bariko barakumviriza bari mu ntara ya Gitega? eka n'abandi bose bari mu ntara, ngaha mu ntara ya Gitega canke mu makomine, ni akahe? Abari muri ntara yacu Gitega canke mu makomine, ico no babwira ni uko aha mu ntara ya Gitega mu minsi yeze twarose umugwa mukuru wa politike. Ubu hoho rero haje akabirya, twarose ishirahamwe ridasanzwe rije guteza imbere abanyagitega, na cane cane ba mikoro make, ba bandi twita yuko bakengeretse. Ubu haje ishirahamwe ABG Burundi rije kubafasha gutera imbere, nabo biyumve yuko ari abenegihugu. ABG Burundi yafashe intumbero ya nyene icubahiro mukuru w'igihugu cacu c'u Burundi, aho yavuga ati umwenegihugu wese mu mufuki we haguma amafaranga. ABG Burundi rero yaje gushira mu ngiro icivugo ca nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi. Rero nibaze binjire muri ABG Burundi, barabe ako kabirya kahari, maze babukure mu ciwe. Akantu de spécial mufise muri ABG Burundi kugira ngo abanywanyi bahurumbire ishirahamwe ni akahe? Akabirya hano muri Gitega dufise kutuma abanywanyi bahurumbira ishirahamwe ABG Burundi, ubwa mbere bwobwo nuko ABG Burundi ije itameze nk'andi mashirahamwe, kuko ayandi mashirahamwe avuga ati zana amafaranga, zana amahera, zana amahera, zana amahera, ariko ABG Burundi ivuga iti nimuze tubahe amahera muyavyaze umusaruro. Urumva ko ari akantu k'akabirya gasumbye n'andi mashirahamwe tuvuga ari ngaho iwacu muri ntara yacu ya Gitega. Mu guheraheza kino kiganiro, ni akahe kamo wotera abariko barakumviriza? Akamo notera abariko baratwumviriza ni uko bomenya yuko aha mu ntara yacu ya Gitega twarose ishirahamwe rishasha, kandi iryo shirahamwe rirajwe ishinga nuko abenegihugu bova mu bukene barimwo, buva mu bukene barimwo. None rero nibaze, hanyuma baze binjire muri ABG Burundi. ABG Burundi ribaha amafaranga, ritanga amahera, ntirisaba amahera, ritanga amahera. Nibaze bayatore, hanyuma ayo mahera bayabyaze umusaruro, biteze imbere. Murakoze. Uyu rero mwakumurumviza rero yari umwe mu banywanyi ba ABG Burundi mu ntara ya Gitega. Mwumvise ko yajeje kutubwira ingene bo bakora, ingene bitunganije. Mwumva yuko bageze kure ngaha mu ntara ya Gitega. Rero munywanyi, turagushimiye cyane ko mwitunganije neza hano mu ntara ya Gitega. Murakoze namwe.